Nih teman-teman tuh, ini tembus sangat luar biasa tuh ya. Ini batu Garut ya, asli ini batu Garut bro. Tuh. Ini nih ya, ini nih tuh batu Garut tuh, keren. Ini asli permata bro, ini asli permata Indonesia ini ya, asli ini asli permata Indonesia, ini asli nih. Keren ya, ternyata Indonesia juga nggak kalah sama luar negeri ya bro, nggak kalah ya. Nah ini juga tembus sama tuh ya, tuh bro, ini juga sama tembus, keren. Ini suka dipakai sama saya nih ya, ini juga tembus ya. Ini tuh, ini sangat luar biasa ya batunya ya. Ini sangat keren tuh, mantap ya. Oke teman-teman ya, ini batu Garut ya tuh ya.